Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaro agak garuak di batuak, tapi makan lamak. Sabanta ko jo samalado mudo, jo uwok kacang bonci, tambah ikan balita, tambah dendeng. Mudah-mudahan tanyato ambo makan ka rumah kamanakan. Baliau urang Simabua, dan ambo suku ambo Simabua jo. Mudah-mudahan kamanakan ambo ko baumua panjang, badan sehat, masuak sarugo. Amin. Payokumbuah koto nan ampek, sasimpang jalan ka Limbanang, jalo lah lusuah ikan ndak dapek, badan lah dingin dek baranang. Aco itu bana nasib ambo kini. Tapi saya tetap bersyukur, ke mana pergi diundang kajian, orang selalu ramai. Kalau untuak ukuran musajik Baitusalam, ko lah rami ko mah. Tapi kalau dimasuakan ka Musajik Raya Sumatera Barat, ko sasaf ko. Ya, alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqa. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Sudah, aku tukar je lai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nyo nan ka manuka tadi indak ambo doh. Tu ambo kan patuah lai. Tu tuka lu ciek lai. Ha, sudah aku, aku lah tuka lai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqa. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Wa qala aidan, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut." Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baitussalam, Kota Payakumbuh, nan kito hormati Beliau anggota DPRD, kamanakan ambo, Datuak Rajo Mangkuto Alam, suku Simabua. Mudah-mudahan tapiliah bisuak ciek lai. Amin, ya rabbal alamin. Ambo bangga urang Simabua bisa manjadi anggota DPRD. Yang dihormati niniak mamak, nan baurek bakatunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Kito doakan basamo-samo beliau yang berdiri di barisan ulama, nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Labiah dari itu, kato Nabi, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama itu adalah pewaris nabi. Mudah-mudahan ulama di kampuang kito ko diberi kesehatan oleh Allah, bisa mengeluarkan umat minaz zulumati ilan nur, dari yang gelap kepada yang terang. Kemudian, nan ambo hormati juo bundo kanduang, terdiri dari ibu-ibu Dharma Wanita, ibu-ibu PKK, ibu-ibu Wirid Yasin, ibu-ibu BKMT, juo ibu-ibu kapalo julo-julo. Itu kesemuanya disebut bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo-bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang ka sapayo kumbuahnyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, tacubo jo raso samba, ampek musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang baumua panjang, babadan sehat. Amin. Ya. Nan kami sayangi dan kami arokan, anak-anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Guno cubadak kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Gunonyo anak kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Anak-anak ambo, cucu ambo nan padusi, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek. Tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, Nak, lah gadang kami aja makan. Dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? A nan iyo? Ah, iyo, pangganti awak. Co ibu ulang nan ambo baco tu sajak mulai tadi. Ulang baconyo baliak. Ndak dapek doh? Ah, ndak dapek. Danga se di. Jan lalok ndak? Baiko lah sudah mangaji, buliah lalok. Ada yang dua seiring. Satu sekarang sudah berjalan sampai tanggal 25 Muharram. Magrib tadi sudah berubah pula menjadi 26 Muharram. Inilah bulan tahun kita umat Islam yang disebut tahun Hijriah. Jadi kita sudah berpindah di tahun 1444 ke tahun 1445. Kito gadang ati, umua lai ado jo baru. Tapi ajal kita semakin dekat. Bertambah usia, semakin dekat ajal. Itulah kehidupan kita ini. Dan kita tidak ada yang bergerak mundur, tapi bergerak maju. Maju ke mana? Maju menuju Allah. Dalam maju menuju Allah itu, yang melalaikan kita, alhakumut takatsur. Mangumpuakan arato supayo nan saketek jadi banyak. Ah, dalam kesibukan mangumpuakan arato dari saketek nak banyak tu, hatta zurtumul maqabir. Tanpa kito sadari, kito lah tibo sajo di pintu kubua. Contoh. Ndak baa ambo agiah contoh. Kini awak kan sehat sadonyo. Tapi sia tahu sudah wirid ko, ado jamaah Masjid Baitussalam ko maningga. Bisa ndak? Bisa. Pagi subuah baitu, nyo umuman dek pangurus musajik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah kita Masjid Baitussalam. Beliau sangat antusias dan serius mengikuti wirid yang disampaikan oleh Ustadz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Jam 00 tadi, baliau paniang, dibawo ka puskesmas, indak bisa ditolong. Sekarang jenazah telah disemayamkan di rumah duka. Insya Allah sudah salat subuh, kita melayat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa ndak terjadi model itu? Atau awak heboh sudah tu. Sia maningga, Kak? Sia maningga, Kak? Sia maningga dah? Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Bisa. Apak-apak nan basanda jan cameh lah. Itulah ambo kecekan tadi, itu contoh saja. Ya kan? Contoh. Bah. Acu itu bana, angok kito ko, walaupun kito sehat, aja sampai kito maningga. Ibu-ibu, apak tahu ndak, bara isi dompet kini, isi dompet awak? Isi dompet masiang-masiang tahu awak ndak? Tahu, tapi sisa usia, ndak ada kita yang tahu. Itu rahasia Allah. Maka perpindahan kita dari tahun ke tahun, hendaknya kita berubah menjadi lebih baik beragama ini. Nah, sairiang kito mamuliakan tahun baru Islam 1445, nan lah tanggal 26 Muharram sampai magrib tadi. Ba mangko magrib batukanyo. Tahun Islam tu tahun jujur. Nyo adokan perubahan dulu dari siang ka malam, urang azan, baru batuka tanggal. Masehi tu tahun urang maliang, Pak. Batuka tanggalnyo jam 00. Alun tantu ari ka siang lai tanggal lah nyo tuka. Dan tangah malam tu parjalanan urang mancilok jawi. Tapi awak dek dijajah dek urang Masehi ko 350 tahun, itu jo nan dipakai dek awak sampai kini. Kalau kita uji, Pak, nah, kito banyak ko urang Islam ko, tanggal bara ari kini, pasti manjawab tanggal 12 Agus tahun 2023. Basari urang ka manjawek, tanggal bara kini, Bu? Tanggal 26 Muharram 1445. Ndak ka bara awak manjawek itu. Sabab tahun kalahiran awak sajo dicatat dek urang gaek awak jo Masehi. Ambo pernah ambo tanyoan dulu, Pak, "Ma, tanggal bara ambo lahia jo Hijriah?" Ah, itu ndak ado catatannyo doh, Nak. Waang lahia ari Ahad, tanggal 10 Juni 1952. Ah, ternyato bisa dicari, Pak. Jo HP Android lah. Ndak lamo kan mancarinyo dah. Labiah-labiah kalau kito santiang matematik, dapek rumusnyo. Iya kan? Tanyato ambo lahia tanggal 27 Zulhijah tahun 1372. Jadi, kalau jo Hijriah, umua ambo kini lah 73 tahun, jo Masehi baru 71 tahun. Jadi, Hijriah ko nyo ingekan baso awak lah gaek, di Masehi nyo pamudo awak. A, Nabi bara umua baliaunyo? 63 tu jo Hijriah, 61 jo Masehinyo. Jadi, apak nan lah labiah dari itu, ndak baa mati tu doh lai. Iya kan? Tamasuak ambo ko, ndak baa mati lai. Karano lah jauah labiahnyo dari Nabi. Tapi mati tu rasonyo urusan Allah. Ibu-ibu, kalau ado suami nan lah sagaek ambo ko, maningganyo, jan diratok jo padiah tu lah. Ndak paralu ge diratok itu doh lai. Urang lah patuik mati. Nabi 61 nyo, ambo lah 71, lah 10 tahun labiahnyo. Ha, malah ado urang batanyo ka ambo, "Buya, Buya bavaksin kutiko covid?" "Iyo," cek. "Katigo-tigonyo?" cek. Karano ambo acok diundang mangaji, harus jo pesawat pai. Ah, pesawat tu nan katigo, booster namonyo. Ah, nan kato urang ko, itu vaksin tu racun mah, Buya. Kalau ndak mati Buya satahun ko. Ah, ambo 2019 bavaksin tu jolongnyo. Iya kan? Ah, sudah tu 6 bulan sudah tu. Lah 2020 hari. Ah, ndak lamo jaraknyo nan katigo booster. Kalau ndak maningga Buya satahun, ah, tu 3 tahun. Ah, kalau indak, 2, 5 tahun lai Buya maningga. Ambo etong, umua ambo 70 kini, ah. Tu maningga umua 75, kan ndak baa tu doh, cek. Jadi ambo ndak cameh doh, bia nyo baitu urang. Ambo dulu ado, Bu, tangiang-ngiang di ati ambo. 10 tahun sajo, ya Allah, sudah pensiun. Tu ndak baa kami maningga. Pensiun 56. Ha, 10 tahun pensiun kan lah 66 tu. Tapi tanyato Allah ndak amuah doh. Ristawardi, waang ka den viralkan di umua 70. Baiko urang-urang Minang nan jauah ka maundang ang mangaji. Bulan Oktober nanti tanggal 19 sampai tanggal 25, waang ka diundang dek urang Minang ka Sydney. Itulah ambo kirim data-datanyo tadi untuak maurus visa. Ya kan? Nah, ka Australia ambo ka pai bulan Oktober. Nah, kok nyo matian se ambo dek Allah tu. Ndak jadi pai dah. Nah, tu. Jadi, itu suratan ambo nampaknyo. Kalau ka 50 kota ko, Bu, kama pelosok. Sabab YouTube ko kamari sampai. Dari siko se ka Mahek, abih lo ari 3 jam. Urang ka jauahnyo Mahek tu. Jalan babayo lo tu. Alah sampai ambo kan. Mahek, Sungai Naniang, Andiang. Ya kan? Mungka. Ako nan 3 ari ko puta-puta sekitar iko se mah. Barulak, Mungka, Batu Sangka, Payokumbuah lo kini. Sudah ko pulang ka Padang malam, kuliah subuah di Limau Manih, nyo japuik lo di urang Sungai Landie. Ampek Koto Agam. Nah, dari Sungai Landie tu lapeh lo bisuak ka Batang Tabik. Ha, Batang Tabik di Payokumbuah ko jo mah. Ah, dari Batang Tabik tu ka Solok, ah, tu mangko namo ambo, walaupun ambo ndak kuliah, nyo buek jo di urang DRS. Aratinyo dakwah raun sabalik. Nah, itu. Ndak Doktorandus tu. Dakwah raun sabalik. Pabilo ambo kuliah? Ndak berhak ambo bagala Doktorandus tu. Ndak ado pernah kuliah. Amalah kini ndak bisa lo malalui ambo se manalepon pai wirid ko lai. Ndak tatarimo di kapalo ambo ko doh banyak. Ah, kini lah pakai manajer lo. Sia manajernyo? Anak ambo nan sulung. Ibu-ibu, apak-apak di Payokumbuah ko, kalau ka mintak ambo mangaji, kini lai tu malalui anak ambo dulu. Pabilo bisa kecek inyo, sabalun ambo mati. Kalau manuruik ibu, mancaliak sakileh kini, lai ka lamo ambo iduik lai. Iyo. Lah. Sairiang jo taun Hijriah ko, kito kironyo ka mamperingati pulo, memuliakan hari yang sangat bersejarah, yaitunya hari kemerdekaan RI nan ka-78. Banyak urang tajajah merdeka, Bu. Hong Kong, India, Malaysia, iya kan? Australia. Tu mereka merdeka dihadiahi dek penjajah tu, Pak. Australia, Hong Kong, India, Malaysia tu dijajah Inggris. Kalau kito mati-matian mausia penjajah, baru kito dengan senjata seadanya yang dikomandokan oleh tentara yang taat dan alim ulama dan santri dengan pekikan Allahu Akbar. Itu ado videonyo, Pak. Jenderal Sudirman tu, Pak, apal Al-Quran 17 juz. Saparo paru-parunyo tingga lai, nyo pai jo parang. Ya kan? Maka pejuang-pejuang Islam itu dulu dituduh oleh Belanda radikal, intoleransi. Kini penjajah tu lah pai, urang awak lo manuduh awak radikal tu lah. Intoleransi tu. Bulando itam lai. Sari Bulando putiah. Ya kan? Ternyata itu juga tidak mampan. Ya kan? Perjuangan manusia, merdekanya Indonesia ini, itu ndak awak manggigik gadang ka dalam, baragiah ndak gadang ka awak. Kenyataan fakta sejarah mencatat itu orang-orang Islam. Kito sabuik nan ditulihan di dalam buku kutiko ambo sakolah SD. Di Bonjo, Tuanku Imam Bonjol. Di Maninjau, Ayah Buya Hamka. Di Kamang, Tuanku Cik, Tuanku Narinceh. Di Aceh, Tuanku Umar Johan Pahlawan. Ado nan padusi. Tu urang-urang Islam, sajo ndak ado nan kapia tu. Bersatu padu, mengamalkan agama, mereka bisa mengusir penjajah. Tingga duriannyo se Bulando tu di nagari awak. Ibu lai mancubo durian Bulando? Ah, tu. Durian tu tingga. Bulando tu kikih abih. Jadi, ndak sama dengan Malaysia kita, Pak. Kita berjuang mati-matian. Entah berapa istri yang menjadi janda, anak-anak menjadi yatim. Mereka bergelimang darah, banjir darah, karena merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Bulando tu samo jo binalu, Pak. Kito baco sejarah lamo baliak, dolong kamari nyo kerja sama dagang. Disabuik kesatuannyo tu VOC. Ah, tu karajo samonyo jo urang awak mananam kopi, mananam cangkeh, mananam palo. Ya kan? Ah, sudah tu samo jo Balando, nyo mintak tanah lai nyo paso. Binalu baa? Takalo bamulo enggok, manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah dibao naiak, samalam diagiah kasua, kok lapa diagiah makan. Dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun. Kian hari samakin rimbun, urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akie kato kasudahan kalam, inyo baratang babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, matilah limau dek binalu. Jadi, apak, kalau enggok binalu ka limau, capek barasiahan. Acu itu penjajah tu dulu. Akhirnya mereka berkuasa di negeri kita ini. Sebahagian kekayaan kita dibawa, lauik bisanyo jadian kota, itu pitihnyo dari nagari awak. Kalau di Sumatera ko, seluruh tambang emas, Ibu. Ambo diundang mangaji ka Taratak Baru namonyo. 70 kilo siko, Ustaz, ado tambang ameh. Awak nan manambang, Pak, kecek ambo ka Pak Camat. Indak, itulah bekas Belanda, cek. Mangaji lo ambo ka Bonjo Lubuak Sikapiang. Di sinan ado lo tambang ameh. Apo ko awak nan mulai manambang, Pak? Indak, iko bekas Belanda. Jadi, segala tambang emas, bapak-bapak, itu Belanda tu. Lah tahu nyo sumber-sumber emas. Ketiko tambang emas di Taratak Baru, Alahan Panjang tu, basuo di urang, Pak. Di batang aia se banyak jo ameh baserak-serak. Apak pailah kinan, kalau ingin dapek. Itu. Jadi, kaum muslimin, sagalo rahasio isi bumi di nagari awak ko, salamo 350 tahun lah diketahui dek Balando. Ha, di Sumatera ko di ma nan paliang banyak? Di Bangko. Tu mangkonyo jadian pantun di urang. Di dulang sadulang lai, pandulang ameh di Bangko, diulang saulang lai, panjapuik nan tingga cako. Karano ameh banyak di Bangko tu. A nan tukang dulangnyo urang awak. Iyo kan? Nan dapek banyak bulan. Sampai kini lah merdeka awak di Papua, itu je lah, Pak. Urang Papua tu basarawa kotok sajo. Tapi urang Amerika nan manguras emas di nagari. Itu, Pak. Jadi, merdeka awak ko sampai kini, yo kito syukuri, tapi tingkatnyo istiqlal baru. Merdeka yang sabananyo tu, Pak, hurriyah. Itu merdeka nan sabananyo. Iyo nyo nikmati di setiap urang ko hasil kemerdekaan. Nah, ini bapak-bapak ini. Caltex lah bara lamonyo dulu. Ah, pindah ke Chevron. Baru kini Pertamina. Iya kan? Tapi alun juo bisa urang awak mengolah minyak tu lah salamo tu. Iyo ndak bisa, bisa, Pak. Tapi kalau ini dibiarkan, ilang jatah cukong-cukong. Cukong-cukong tu susah manangkoknyo, Pak. Nyo samo jo bulu tumbuah di muko ko. Bulu tumbuah di muko ko ndak samo namonyo ko doh, Pak. Kalau siko jambang tu, di bawah direko garambeh, di bawah daguak jangguik, siko sunguik. Hanyo di muko tumbuahnyo, baa manangkoknyo. Nan maagiah izin si garambeh, nan mangaluan SK si jangguik. Iya kan? Nan punyo barang si jambang. Nan jua mambali si sunguik. Ah, itu, Pak. Ah, itu kaadaan nagari awak. Lai dapek pantunnyo? Lai. Ah, bia den tunjuakan. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik. Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kito kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Nah, itu. Kama awak ka mintak ubek lai? Dokter nan tukang ubek tu nan lah damam. Iya kan? Dahulu narkoba diseludupkan urang, kini oknum nan manggaleh narkoba tu. Cuy itu kini. Jadi, kaum muslimin, merdeka kito, kito syukurilah 78 tahun, tapi kualitasnyo istiqlal baru. Alun hurriyah. Merdeka yang sebenarnya. Namun kita samaso panjajah, Bu, itu kain ka dibali ko ndak ado. Urang mati bakain, bakapani jo lapiak pandan. Iya kan? Marapulai basandiang jo anak daro tu kain marekan sapakaiannyo. Kalau kini ndak tangguang pakaian anak daro jo marapulai ko. Baagiah lo pantun. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Nan padusi duduak sabalah kida, nan laki-laki sabalah suok. Iya kan? Lai ingin kalian nan gadih-gadih jo itu? Lai kan? Jan banyak piliah nah, layua sayua tu beko lai. Kalau sayua lah layua, ndak nyo bali dek urang lai. Ya, di ma ustaz tahu tu itu? Ambo kan kamatian bini. Nan kecek urang, jan lamo na gunuang ditinggaan kabuik, Ustaz, gantilah lai. Ah, banyaknyo adokan dek urang, perawan-perawan yang telah tua. Iya kan? Ado nan di Kemenag, ado nan jadi dosen. Nyo gadih baru, pi umuanyo lah 53, 54. Atu dek banyak piliah nah dulu tu. Ndak dapek lai. Atu urang kamatian bini ko bisa lai nyo. Indak sadonyo lo urang kamatian bini ko amuah mangganti dah. Tamasuak ambo, Pak. Iya kan? Lah 3 tahun 3 bulan ibu ndak ado. Yah, kecek anak ambo, "Ayah kok ka mangganti ibu, ndak bahagia dek kami. Babinilah, Yah." Apo ngana ambo tu ndak ado. Lah layua sadonyo. Ya kan? Ya kan? Kumari susah. Kalau nan cocok jo awak tu nan baumua 60-an lo. Apo dusi umua 60-an ko lah banyak lo sakik. Asam urat, kolesterol, darah tinggi, saraf terjepit, mato katarak, duduak lah maunjua-unjua lah nyo. Ya kan? Ha, tu. Ya kan? Lah banyak layua kakinyo tu. A nan ma nan ka diurus, awak sakik lo. Babini awak jo nan agak mudo, tu basamangat awak. Iyo kan? Inyo manganduang, ambo mati. Susah. Rancak tingga sasamo jo anak. Iyo kan? Kama ka pai kaum muslimin, ambo minta izin ka anak sajo. Tapi kalau iduik jo ibu lah, atau ado bini baru, tu banyak lo tanyonyo, "Da, kito muloi iduik dari nol ko. Sabab ambo balaki jo Uda, buek lo lah rumah." Lah 71 ko ka mambuek rumah jo bini baru lai. Iyo kan? Sadangkan pansiun se 2 juta. Sajak pansiun lah bagabuang jo PDIP. Ndak partai doh, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, tu tambah sakik-sakik badan. Nah. Jadi, kemerdekaan ini kita isi pertama dengan iman dan takwa. Awak nan iduik kini ko, Bu, bia 90 nah umua ibu, alun sato berjuang manjasi penjajah. Alun. Japang dulu masuak taun 42. Kalah taun 45. Ah, kalau ado ibu kalahiran 42, tu kan lah 80 umua kini tu. Tapi alun sato mausia Japang. Ibu jolong lahia baru jo apak taun 42 tu. Jadi kito kini ko lah ka mamakan pisang nan sudah bakubak. Ya kan? Ah, kito isi lo kamardekaan ko jo doso-doso, jo karajo nan tak batua, kan ndak basyukur awak. Ya kan? Nah. Di apak-apak, ibu-ibu, nan lah baumua 70 taun, maapal-apal Al-Quran lai sudah sumbayang Isya tu, jan badamino jo. Lai tadanga dek apak tu. Umua lah 71 badamino jo kalapau. Tu bataruah teh talua. Ya Allah, ya Tuhan. Ambo yakin urang badamino ko, malatak batu tu, subhanallah, ndak ado. Ndak ka ado. Paliang-paliang basorak, malah ado lo nan emosi ka kawannyo, ka pasangannyo. Ang baa manurunan batu, kecek. Padahal ndak ado labonyo, cek. Bupati Solok dulu, Pak Gusmal, masuak ka pinjaro. Ah, katonyo ka ambo, lah lapeh pinjaro, "Kalau ado ambo korupsi, Pak Ustaz, iya kan? Ah, dihukum ambo dek Allah, ari kini ko mati," cek. Iya kan? Tapi, ah, kato baliau, salamo di panjaro, nyo bisa maapal juz nan ka-29. Apal dinyo surek Amma juz 29. Tu payah maapalnyo tu, Pak. Panjang-panjang ayatnyo. Ah, jadi awak lah gaek-gaek ko, Pak, iya kan? Kito ulang maapal Al-Quran tu baliak. Ado ciek nan miris, Pak. Ah, kecek urang Batak. Urang Islam di Minangkabau ko baa nan sabananyo? Kito urang Batak makan anjiang. Tapi urang Minang nan baagamo Islam, nyo tahu anjiang ko haram. Tapi nyo paluak anjiang tu di ateh oto se. Ayo, ado urang Islam cak itu? Ado kan? Kalau kanai dek najis baju awak, ka salat awak, itu dibasuah tujuah kali, salah satunyo jo tanah suci. Nah. Urang nan pai baburu tiok ari Akad di nagari awak ko, kiro-kiro agamo Islam sadonyo kan? Alai ko lah nyo samak bajunyo jo tanah suci. Tapi kalau nyo ndak salat samo sakali, ndak baa. Ado urang ka pai ka ladang padi, nyo tunggu oto di Indaruang, Taman Raya Buang Ata namonyo kini. Kama, Pak? Ka pai ka ladang padi. Tapi sajak tadi ambo manunggu oto, ndak ado oto doh, cek. Jalan runtuah, jalan ka Solok, Pak. Jadi oto ndak bisa lalu, cek. Sabanta sudah tu lalu oplet. Di-stop puleh tu. "Kama, Pak?" "Kami ka ladang padi." "Ah, manumpang sajo oto ko, Pak." Ka urang nan mancari oto di. Lah nyo caliak ka dalam tu, ah, ndak jadi nyo naiak tu. "Naiaklah, Pak." "Anjiang se di dalam sado," cek. Rupo urang ka pai baburu. Pado banyak urang di dalam tu mah. Ah, kecek apak tu anjiang se. Ah, ini kaum muslimin. Akan tabao buruak namo awak tu. Ini. Acu itu jo, Pak, urang ndak pai baburu doh. Pi parak siang, kok indak sanjo wakatu magrib, nyo mairiangan anjiang banyak. Ado 20 anjiang nyo ambo caliak. Tu pakai namo tu. Ado namonyo Stalin, ado namonyo Rocky Gerung, macam-macam namonyo. Iyo kan? Yo, agiah namo anjiang. Anyo iriang tu 20 ikua. Ambo nan cameh kok manyalak urang ko ka mati bisuak. Nyo bisiakan di anaknyo, "La ilaha illallah," nyo itu, "Au, au." Atau malaikat maut tibo nyo karate timba baliak lihia tu. Jadi, mengisi kemerdekaan ini dengan syukur menjalankan semua perintah Allah. Kalau kurang namuah kito salat bajamaah, kini kito lah 78 tahun mengimati kemerdekaan. Baisuak tambah rajin awak salat bajamaah. Ambo ambiak perbandingannyo, Pak. Apak salat subuah di rumah duo rakaat. Kalau apak ingin pahalonyo 27 kali sarupo salat subuah di musajik, apak harus tambah salat subuah tu 26 kali lai. 26 kali duo rakaat, baranyo? 52 rakaat. Kiro-kiro bara abih wakatu 52 rakaat? Iya kan? Tapi kalau paiak ka musajik, sakali sajo, samo jo 27 kali salat di rumah. Tapi meyakini ini apa? Yang dikatakan 27 kali lipat pahala itu, itu gaib. Upahnyo ndak materi. Awak ko dek lah acok manarimo upah materi, awak maukua jo itu se. Iya kan? Kalau inyo tukalah dek Allah, nyo bisiakan ka malaikat ko dek Allah. Baisuak malaikat, supayo nak rami urang ka musajik. Lah sudah urang tu salat, masiang-masiang inyo ka pulang agiah bareh 27 gantang. Tagak di pintu tu, cek malaikat. Ah, kiro-kiro rami ndak urang datang? Ah, pasti rami. Limo kali salat, nyo agiah tiok pulang tu 27 gantang bareh. Rasonyo ndak ka mambali bareh awak lah tu, Pak, manjadi manggaleh bareh lai. Ah, tapi yang namanya pahala bukan materi. Sarupo awak malam kini ko, Bu. Kalau ingin manonton ambo wirid sagalo macam, nan nyo potong-potong di urang wirid tu mah, pendek-pendek. Ha, tu urang mambajak video ambo sajo tu. Nan nyo buek TikTok, snack video. Rekaman-rekaman mangaji ko tu hanyo ambiak sakarek-sakarek. Tapi di ambo ndak baa doh, batambah banyak urang mandanga, batambah banyak pahalonyo dapek di ambo. Urang tu dapek lo royalti tu mah, Bu. Sabab ateh namo inyo lai. Walaupun kaji tu kaji ambo. Ah, tu dalam ari 1,5 tahun ko tu, Pak. Alah banyak rasaki itu mengalir kepada orang masing-masing. Ah, itu jasonyo kaum muslimin. Karajo nan elok tu dikarajoan urang lain dapek lo rasaki. Kalau lagu nyo bajak di urang tu, Pak, nyo kaduan di urang punyo lagu ko. Tapi kalau di ambo ndak. Batambah banyak urang manyebarkan, nyo buek tampilannyo nan lain, nyo ubah judulnyo, iya kan? Bialah, pahalonyo mailia ka ambo. Jadi, kato Nabi baitu, "Khairun nas man yanfa'un nas. Manusia nan baiak tu nan bamanfaat untuak manusia lain. Kalau awak mandatangan huru-hara iduik ko nyo, Pak, rancak mati se capek. Mancilok kotak musajik, mancilok onda ustad. Ya kan? Mengikuti aliran sesat, rancak mati se capek. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, kalau ndak bamanfaat iduik awak untuk orang lain, malah mendatangkan malapetaka, itu umur kita ndak membawa berkah, tapi membawa dosa. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan. Nan sayang ka awak tu sia sabananyo? Diri awak jo Allah. Suami istri sayang manyayangi ndak mereka? Iyo. Di Minang babuek pantunnyo tu. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Yo sayang suami tu ka istrinyo, istri sayang ka suami. Tapi nan ma nan sayang Allah ka inyo, jo suami jo istrinyo? Sayang Allah. Picayo ndak ibu kecek ambo tu? Kalau ndak picayo, ambo curitoan curitonyo. Ado urang sakolah di SMEP. Dulu sakolah kejuruan ko SMEP. Tamaik SMEP, masuak SMA. Salasai SMA, kuliah di Fekon, Fakultas Ekonomi. Dek utaknyo hebat, Pak, dimintak karajo. Dapek karajo di BI, Bank Indonesia. Di ma? Di Makassar. Deknyo hebat tu, Pak, sabanta jadi kapalonyo. 5 taun tu lah tinggi pangkek. Ado lo adiak kelasnyo lulus lo, 4 taun di bawah inyo. Ditakdirkan Allah, di bank itu lah dapek di Makassar. Atu basobok di lokasi, itulah nan dinamo urang cinta lokasi. Iya kan? Ha, nyo pajadi se lai nikahnyo. Babarapo taun kamudian, ndak buliah karajo di bank baduo lai. Harus baranti ciek. Jadi, dipilihlah baranti tu istrinya. Ah, kecek suaminyo ko, "Ambo ka lah labiah 25 taun karajo, Pak. Kok kaduonyo se kami diagiah uang tulak, baa?" "Buliah," kecek kapalo bank. Urang banyak ka masuak nan lain. A kutiko tu, Bu, taun 80, kanai uang tulaknyo sorang sajo, nan lakinyo tu, nan tinggi pangkek tu, 3 miliar. Taun 80 banyak pitih tu. Labiah-labiah kok dibalian ka bawang, bara kilo dapek. Ya kan? 3 miliar. Iya kan? Hanyo manggaleh di rumah lai. Anak ndak ado. Sakiklah istrinyo ko, dapek kanker payudara. Tambah lamo tambah parah, lah bakemo, sampailah stadium 4. Lah babuang susu sabalah. Ah, kato istrinyo ko, "Dak, nampaknyo dahulu jo ambo maningga dari Uda. Walaupun awak ndak baranak, Da, kok maningga ambo jan capek nah Uda ganti, ndak?" Ndak itu nan takana di ambo doh, Diak. Sakik kito ubek, luko kito taweh, damam kito tawa. Kito sandang ka nan gadang, kito gantuang ka nan tinggi, manyarah kito pado Allah, dan kito barubek. Inyo ndak panjajok doh, Bu, walaupun lah bananah susu istrinyo tu. Kaum muslimin, inyo sangaik sayang jo istri. Kiro iyo maningga jo istrinyo. Tiok pagi, lah 2 taun nyo manyiram kubua se. Pagi ciek, sore ciek. A kecek tetangga, "Yo sayang na apak ko jo bininyo. Lah 2 tahun mati nyo siram jo kubua." Ah, urang ndak tahu doh, Pak. Ruponyo bajanji jo bininyo ko. "Kalau iyo maningga, Dinda, pabilo mungkin ambo manuka bini?" cek. "Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko, Da," cek. Tu ko nyo siram taruih. Supayo nak capek rumpuik tu tumbuah. Acu itu sayang laki ka awak. Lai tadanga dek ibu tu? Ha. Ah, jadi nan ka dicari itu sayang Allah. Ibu kalau ditanyo urang, a jawek, "Bu, yo, ma nan sayang ibu, ka laki ibu jo ka Allah?" A jawek. Ambo ndak manyalahan kalau ibu manjawab labiah sayang ka Allah lai, Ustaz. Kok ndak basuo beko? Jadi ambo tunjuakan jawabnyo, iko ampia-ampia batua manuruik ambo. A jawabnyo, "Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Saya lebih sayang kepada istri, kepada Allah, dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya." Itu jawab. Karena yang benar-benar cinta kepada kita itu Allah. Oh, Bu. Ibu alah pai ka Maninjau? Ka Maninjau, kan dakek. Alah. A ikan nan spesifik di Maninjau tu? Kalau di Singkarak, bilih. Kalau di Maninjau, rinuak. Ambo sabalik Danau Maninjau tu, tu kan ciek kacamatan tu, Pak. Alah pai ambo diundang urang mangaji juo ni. Tiok makan ado sagulai rinuak jo palai rinuak. Ada dua bangsa ikan, dua macam sebangsa apa tu? Ikan ciek, bilalang ciek. Itu tanpa didabiah, halal dimasak. Baa mangko baitu tu, Ustaz? Itu nikmat Allah ka awak. Kalau pai ibu ka Bunguih, Padang, pai ka tampek palelangan ikan tu. Ambo pernah maliek ikan tuna, Pak, sagadang kabau. Ikan tuna tu, Pak, maso keteknyo namonyo gambolo. Lah agak gadang barubah sisiak. Lah gadang bana namonyo tuna. Ikan lauik tu, Bu, bara nak ka gadangnyo, kalua dari kapa, kalua dari lauik, dimasuakan ka kapa, tu lansuang mati. Kalau memang ikan ko indak buliah dimakan sabalun didabiah, tu tabuang sajo. Iya kan? Tapi Allah mambuliahan. Itu salah satu nikmat Allah untuk awak. Tanpa didabiah, ikan buliah dimasak. Kalau kambiang, itiak, ayam, ndak buliah doh. Rinuak nan di Maninjau tu, palai tu kan sagadang konyo. Pi panjang dari ko. Ambo tanyo ka induak-induak nan mambuek tu. Ciek palai ko bara rinuaknyo ko, Bu? Bara ikua je? Mungkin ado 2 juta, Ustaz. 2 juta rinuak ciek palai. Kalau nyo suruah mandabiah dek Allah, lu pabilo samba ka masak? Ajo itu kasih sayang Allah ka awak. Iya kan? Kalau iyo disuruah didabiah, aponyo ka didabiah? Ndak ado beda lienyo jo ikuanyo. Alai tapikia dek awak salamo ko? Ndak kan? Kaum muslimin, Batanyo ambo ciek lu buliah? Ko panjagoan nan lalok, eh. Nah, nampak lah itu, nampak dek ambo. Tapi buliah ambo tanyo ciek? Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang? Tuo ondeh-ondeh. Ondeh-ondeh ketek lah bauban. Lamang lah gaek babaduang je lah. Ya kan? Cubolah paratian ya, Pak. Tu supayo awak jan lalok. Kaum muslimin, ado urang manyabuik, "Ustaz, banyak urang di lauik tu kutiko pai manangkok ikan, tibo badai gadang. Tabaliak kapanyo, maningga." Kalau Allah ndak manjadikan lauik tu bagalombang baanyo, ndak baombak, sarupo tabek sajo, kan aman urang ka lauik. Lauik tu ma nan dalam jo tabek. Ikan di lauik tu duo, Pak. Ada yang di karang, ada yang di permukaan air. Nyo bernapas samo jo awak, mambutuhkan oksigen. Bedanyo, awak jo paru-paru, ikan jo isang. Kalau lauik tu nyo stop dek Allah, ndak ado ombak, ndak ado badai, mangko oksigen akan abih. Ikan di lauik tu lai ado urang malapehan anaknyo? Bibit ikan? Ndak ada. Berapa juta ton keluar setiap hari seluruh dunia. Jadi ikan di lauik tu ndak tangguang banyaknyo. Antah sia nan maagiah namo, di Padang lah ado se namonyo. Bojo, sisiak, ambu-ambu, ikan kaliang, gambolo roti, gambolo Aceh, taneman, baledang, tete, buncilak, gadang mato, macam-macam namo. Ndak tahu awak sia nan maagiah namo. Kalau oksigen dihabiskan oleh Allah, ndak ada ombak dan gelombang, ikan itu akan mati semua. Karena ada dia yang jauh di bawah, di dasar laut. Ah, tu mangko lauik tu baombak, Pak. Cuma sajo Allah maagiah lo tando-tando ka urang ka lauik. Ah, malalui bulan. Ah, sadangkan bulan-bulan dalam Islam ko disabuik bulan kamariah. Tahun kamariah. Kama se urang mancaliak bulan, Pak. Jadi urang ka lauik tu, Pak, nyo caliak bulan, ah, di bulan iko ko ombak ndak gadang. Ah, di bulan iko ombak gadang, ndak pai. Jadi bulan tu jadi pedoman. Awak pun baitu. Misalnyo ka baminantu, nyo tanyo di kakak awak, "Pabilo ang ka baminantu? Bulan bara?" Ah, itulah hebatnyo tahun Hijriah. Ndak ado urang batanyo doh, matoari a waang ka manikahan anak, ndak ado. Bulan a, ndak matoari a. Tahun Masehi itu menurut perputaran matahari, syamsiah. Tahun Islam kamariah. Ya kan? Ah, banyak kito nan tak mamikian itu mungkin. Baa mangko lauik bagalombang, ah, sababnyo. Salamo ko mungkin biaso-biaso sajo, Pak. Iyolah, co itu jo mah, itu. Ya kan? Jadi, kalau gadang ombak tu, awak di ateh kapa. Baco se doa Nabi Nuh. Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Ndak dapek indak, ibu-ibu, kalau ado anak ibu karajo di Pulau Pagai, Kepulauan Mentawai, ibu harus jo kapa ka sinan. Pesawat Susi ado, Ustaz. Pesawat Susi tu ketek, isinyo 12. Kalau tibo angin, Bu, aco layang-layang manampiaknyo di ateh tu. Ndak jatuah no pesawat tu, ibu pingsan mah. Ajo kapa aia bitu jo. Ya kan? Awak tapaso ka sinan. Ah, tu. Anak awak manganduang nyo ka baranak ketek. Kan itu kadang-kadang nasib awak jadi ibu ko. Mangasuah anak awak, beko ka mangasuah cucu awak tu baliak. Awak ka malahian, "Mak, datanglah, Mak, ka Pulau Pagai," je. "Sia nan ka maabehan kami," je. Ya kan? Jadi, nan gadih-gadih, jan co itu jo lai kalau baranak ketek. Awak lah mati-matian, induak awak mangasuah dulu, tu anak awak disuruah lo inyo. Ya kan? Sanangan urang gaek awak lah. Ibu-ibu baitu jo, jan namuah dipabudak dek anak mangasuah cucu. Lai tadanga dek ibu tu? Ambo ndak maksud gitu doh. Ndak karajo awak tu doh lai. Anak tu kalua dinyo dek parangainyo, tu awaknyo suruah ngasuah. Ni, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, hormati orang tua kita. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Kini ado namonyo TPA, tempat menitipkan anak. Alatan anak ka sinan. Kalau ndak, pilih antaro duo. Ah, tu. Kalau suami karajo, istri se di rumah. Kami S2, Ustaz. Kami kuliah sampai S2. Indak untuak karajo se S2 tu doh. Memang saya akui, orang berpendidikan tinggi, pola pikirnya beda. Ambo, anak ambo S2 lo, Bu. Lah jadi dosen di UPI. Tapi, ah, katonyo jo lakinyo ka ambo, "Yah, ambo baranti se lah karajo, sia mangasuah anak." S2 tu mandidik anaknyo di rumah, Bu. Ndak samo jo induak-induak tamat SD. Nah, kalau induak-induak tamat SD, nyo sumpah se anaknyo tu kalau mada, Pak. Ndak mati lah untuak aja. Tu ambo danga di kampuang model itu. Iya kan, di kampuang ambo. Tapi urang S2 ndak cito mandidik anak. Ha, anaknyo tu kini, sabab induaknyo tu sarjana bahaso Inggris. Pandai lo bahaso Arab. Alah pandai anaknyo nyo didik di rumah tu. Ha, guru-guru ndak payah nah di sekolah lai. Iya kan? Ambiak itu, supayo anak kito jan kocar-kacir. Suami karajo, ndak karajo, nah awak kan awak. Ambo cito jo dulu, ambo karajo, ibu mangasuah anak se di rumah. Iya kan? Tapi baa, lah batambah anak tu, Allah magiah awak lo rasaki. Ha tu. Ambo baraja jadi mubalig. Iya kan? Lah sudah 4 tahun nikah jo ibu. Baitu ambo manggantian buya-buya senior, ambo dimintak lo dek urang. Satahun sasudah baraja tu, musajik di Kota Padang lah ambo tampuah sadonyo, Pak. Ah, jadi duo jo gaji ambo. Gaji karajo ciek, gaji dapek di musajik ciek. Sampai lah pensiun kini. Beko nyo agiah lo ko mah. Ha, bapak-bapak ibu. Iya kan? Ajo itu. Jadi kito ko jan cameh. Nan manggaji awak tu sabananyo Allah, bukan urang. Iya kan? Sarupo anak ambo ko, buak. Nyo baradiak kakak, santiang-santiang se mambaco Quran. Iya kan? Para jamaah, tingganyo jadi imam di musajik. Dulunyo di musajik ambo lo jadi imam. Kini adiaknyo. Hebat-hebat sasuaronyo mambaco Quran santiang. Jan ibu lapehan, ambiak se nyo ka minantu siko. Iya kan? Kan alun lah dia. Alun. Urang tingga di musajik ko, Bu, aura positifnyo banyak. Nan partamonyo mambaco Al-Quran taruih. Iya kan? Banyak aura positifnyo. Kadang-kadang urang awak kan baitu. Si anu ko minantu Leni, sia ka minantunyo, atu garin di musajik tu. Ah, indak ka iduik payuak tu doh. Salah anggapan model itu. Ibu, ambo setiap kantua pamarintah di Sumatera Barat ko, tu lah maundang ambo mangaji. Nan manalepon tu ko indak kapalo Kesra, ko indak urang karajo di Kementerian Agama. "Buya, ambo namo ambo itu. Kutiko Buya mangaji taun 80-an, ambo tingga di musajik itu jadi garin. Kini ambo lah jadi Kamenag di Solok Selatan. Pak Bupati ingin mandanga Buya mangaji." Ah, jadi urang-urang nan tingga di musajik ko, Pak, tamaiknyo sakolah nanti, nyo mudahan dek Allah dapek karajo. Kapalo Kesra di Pasaman Barat, garin musajik. Kapalo Kesra di Kabupaten Sijunjuang, garin musajik. Hanyo lah manalepon model itu, sa baru takana dek ambo. Jadi, jan apak lapehan inyo. Eh, alun karajonyo lah, Ustaz. Nanti dapek karajo. Ya kan? Ndak sanang ati awaknyo mambaco ayat tadi. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, alah na dapek karajo urang karajo, kan? Nah. "Di ma karajo minantu, Kak?" "Kak, di bank 46," keceknyo. Akhirnyo ibu ko lah tatipu. Bank 46 nyo tu ndak di bank doh, karajo mangaluakan kasiak di batang aia. Kapalo tacugur, kaki tabanam. Nah, itu. Tu bank 46 nyo. Jadi, Bapak dan Ibu, kemerdekaan Indonesia kita isi dengan perubahan amal yang lebih baik dari masa yang berlalu. Tahun Hijriah, kito duduakkan pulo satiok awak mencatat kegiatan dengan tanggal-tanggal Hijriah. Walaupun Masehi kita catat juga. Kenapa? Tahun Hijriah, tahun Islam. Kato Nabi baitu, Pak. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Sia nan ari kininyo baramal, beribadah, iduik bermasyarakat, iduik berumah tangga, iduik bernegara, berbangsa, lebih baik dari hari kemarin, fahuwa rabihun, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Kalau urang tu samo saharinyo jo maso nan talampau, itu urang rugi. Dalam baramal ni, Pak, ndak ekonomi tu. Ekonomi tu takdir Allah. Sudah tu a lai. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau urang tu maso kininyo labiah buruak baibadat, barumah tanggo, bamasyarakat dari maso nan lalu, fahuwa halikun, itu urang cilako. Tingga tapulang ka awak. Ingin jadi urang manang, ingin jadi urang rugi, ingin jadi urang cilako, tu terpulang kepada kita masing-masing. Urang cilako baa? Wailul likulli humazatil lumazah. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim. Ndak ado nan baiak urang cilako ko doh. Jadi, urang kalau kualitas amalnyo lebih jelek dari nan lalu, tu urang cilaka. Urang cilaka masuak narako. Oh, Bu, sajak sudah ari rayo lah kama pai jalan-jalan? Ya, ari rayo kan duo kali, Pak. Ari rayo Fitri, ari rayo Adha. Kama pai jalan-jalan? Nah, ado nan baputa di Payakumbuah se. Ado nan pai ka daerah lain. Ambo ado nan unik kini pailah ka sinan. Ado di Pantai Lauik Pariaman. Itu ado sinan baruak bacamin. Nyo pasewoan 3.000. Awak mancaliak baruak bacamin tu manyiewo 3.000. Pandai baruak tu bacamin, pandai, Pak. Mancaliak wajahnyo dalam camin, kaco. Kaco nan pakai baraso tu. Atu ambo tanyo ka urang nan mampasewoan tu, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin ko?" "Alah agak 3 taun mungkin, Pak." Ya kan? Atu ambo tamanuang sabanta. "Baa bitu, Pak?" "Lai ado parubahan baruak ko sudah bacamin?" cen. Inyo lo tagalak. Tagalak. "Ndak ado parubahannyo doh, Pak." Kalau iyo lai mangarati baruak ko bacamin, Pak. Kan nyo camin ni mukok badannyo tu. Pastinyo pai ka tukang jaik sudah. Nyo mambuek baju. "Ah, ka baruak ko, ko mambuek baju gak sapasang mah dah." "Baa mangko tuka panganang?" "Ambo pandai bacamin. Ambo caliak dalam camin, buruak na awak batilanjang. Labiah-labiah karajo ambo mamanjek karambia. Satinggi itu karambia ambo panjek, ah. Batilanjang se. Malu ambo jo urang. Labiah-labiah bini ambo baruak batino, ikuanyo gadang lo dari ambo, cek. Ah, batilanjang se. Ah, bueklah baju gak sastel dah." Lai ado pangana baruak cak itu? Ndak kan? Di awak kalau ndak ado parubahan dari taun ka taun mamperingati itu, mamperingati iko, agiah namo se lai dek ibu, lai samo jo awak. Ya kan? Ndak ado parubahan kan, elok lah. Kok mangaji nonton ustaz tu. Ustaz nan di YouTube tu nyo ka nagari awak kini lah, pailah ka surau nah, cek. Bantuak a nah ustaz kalera tu, cek. Ah, itu. Ndak ada perubahan kepada yang baik dari amal-amal kita. Jadi manusia itu berubah kepada yang baik. Di sana letak nilainya, manusia itu disebut oleh Allah, "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Manusia itu diciptakan oleh Allah sebaik-baik kejadian. Kalau ndak ado perubahan ka nan baiak, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Ah, tu nan takuik awak. Aspal tu apo? Itu palampih jalan tu. Aspal tu barana katingginyo, di ma lataknyo? Di bawah tapak kaki. Ah, manusia yang takwim bisa jatuh kepada derajat asfala safilin kalau dia tidak berubah kepada yang baik. Itulah, bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kito malam kini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk ambo nan manyampaikan dan bermanfaat bagi bapak ibu yang mendengar. Kalau ado nan salah, karano kito manusia, ambo mohon maaf ka jamaah Masjid Baitussalam. Kalau salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.